Cad sanam deit? Miriam sanam dam. Inis tam beagání Miriam faoi do bhaintear. Tomid in oil goni e Gilcanig to Cara in the Hallock. My thing, my Hishmahori, August my Grahor, Michael is Anando, August Toshe Fihabli Dish. Tomid in oil goni in Akalesh and Odd August Kilcanig. Dat níon an Coláiste Choilm? Tatnian and Scotia Gamolam, my Capan go atmosphere walk on. Agus to aithne a gan me gachtain as Scotia, agus to gweil má ide na dalta agus na bhúnseoirí, na múteoirí, Coláiste. Tia. An bhfuil ein bhí bhain táiste buin leis an scoil seo? Capan má tóid I gcónaí le chéile, Urante Tomid ag trid gohorathe na Colíní nuair Tomid sa súnas. Ach inrámse ceapan go rud má éis go gona. Dá méid páisiad a chuid féin agat an gcuirfá iad go dtí Coláiste mar seo. Béide breathan sé ag gachrad. Cad iad na hábhar a dhéanann tú, Miriam, sa scoil? Jainan mata Béile Gaeilge Frankis Chemic Beholiacht agus Star. Agus cad é an tábhar is fearr leat? Is fálam an Beholiacht mátá sin mór agam as an ábhaise agus ceapan go níte iontóg agam. Cad bhaith leat a dhéanamh leis an mitholaíocht? Go leis le? Cad bhaith leat a dhéanamh leis an mitholaíocht nuair a bheith tú críochnathe sa scoil? Bhualam a bheith an gachta. Tá sin mór agam san óíocht ach freisin bhualam para le daine eile. Cá raibh tú léonnta siar an bhliain sicáte? Ní ocí mé a leon de siar an bhliain sicáte. Cad a rinne tú? Bhí mé sa bháile má thuig mé thuair má ó maithoclia go ceannig I mí Béaltriail agus mar sin ní cheap me hisismóirí go rud máthaigh dul a lein de siar tar éis ag dul oitne. Mar sin dul mé ceannig an Sarah fád. Cad a rinne tú na bhítáin sin? Tá cúplacáide a gaman se agus cá na chuideama lo agus thu má go dtíon snóba agus go dtíon picturelán agus na rudí mar sin. Ábhí sé crack le. Má cailín. Ach bhfuil léon phleanna eile agatsa don saora nó? An saora sin béimiid ag dul go dtí Americá. Agus go dtí Canada freisin má bé bhám ag tomáint ó San Francisco go dtí Vancouver agus Anhearna sé sin ribh seo? Ní. Níhearna? Cearcolóir. An bhfuil imní ar nó? Ní má amháin himáin si ó maithoclia go dtí Croatia agus Bhí sé cearcolóir raibh? Is maith le I bheith tomáint. Chálaí. Agus an domán an dáthair freisin? Ní hamáin si nu tóid lehan siar. Agus an bhfuil ceadúnas tomána agatsa? Ní fás. Ní fós. Bhhat leat an dat níon an tomáint leatsa? Ní an mé ar. Ach bhhat leat a bheith ábhalta cara hamáint? Béide ach caithí mé scrúdú a dhéanamh agus gachraid mar sin agus. Feicimid. Cearcolóir. Cad iad na caithbhaimseire a dhéanamh tú? Seanam piano, hasig mé ag seanam na bhí mé 6 bliain d'aois agus tatníonn seo go mólam. Miriam hocha freisin ach ní amrán amhaith mé. Ach buine mé tatnamh os an hocha freisin agus nuair bhíonn sarama sa bháile bhhalam is málam a bheith ag léamh freisin. Cén sort leabhar a léonn tú? Cochrad. Is málam
an fiction gohairthe gin sin nó clásicach nó fictionóireachta nó aonrad. Ceapair ga. An bhfuil éon leabhar ar ó léamh agat faoi láthair? Tá extremely loud and incredibly close is an animate ar an don lá sin agus tá sé faoi bucalóg tá sin 9 bliain d'aois agus fur athe bás ar an céad lá de man fua in New Ireach agus láháin fáin an bucal acha san cófar agus bhhaith leis an doras sin áil agus tá sé an simú an a bránach. Go hálainn.